Туннэ «Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды: «Крезь куара» ансамбль кызьы луэ огазеяны вашкалазэ туалаеныз. Тодматскон сэрегамы егит дышетӥсь Надежда Жуйкова. Анастасия Тутаева кышканъёсызлэн синмаз учкиз, ма со отысь адӟиз, верало. Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Урокъёс бӧрсьы та висъетын улӟе чылкак мукетыз улон. Кырӟан гуръёс, дӥсь, дортон-выронъёс — ваньмыз татын вашкала шӧмын-пыӵамын. Артистъёсыз гинэ туала. Тодматске, Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиысь «Крезь куара» ансамбльысь усточиос. Али соослэн репетицизы мынэ, кырӟан азьын куаразэс сайкато. Кылзӥськиськомы пельёсынымы ог-огдэс. Валады уго? Эшшо пол. Котырес возёс. Пумзэ кыскомы. Ещё раз. Котырес возёс. «Крезь куара» ансамбль гимназиын 2005-тӥ арысен ужа. Коллективез кылдытӥсь но туннэ солэсь ужзэ радъясь Ольга Перевозчикова. Лякыт сямо, нылпиосты яратӥсь кышномуртлэн бурдъёсыз улын трос пиналъёс тодон-валан басьтӥзы ни. Тодӥзы, ма со сыӵе вашкала узырлык. Ужам кутӥсько именно куараез пуктон, кызьы азьло кырӟало вал пересьёс, именно пересьёслэсь учкыса йылолъёссэс, кызьы соос выро, кызьы верасько, кызьы, кыӵе куараен кырӟало, вот соосты учкыса, ми соин ик аспӧртэмлыко. Таӵе ужан амалъёс пайда ваё ик. Уно Россия но улосвыл куспо ӵошатсконъёсын «Крезь куара» ансамбль котьку вормисьёс радын. Кемалась ик ӧвӧл вуылӥзы Казане. Нылпи фольклор ансамбльёс куспын радъяськись «Мы вместе» нимо конкурс-фестивальын нырысетӥ интые потӥзы. Показывали как сцену, как удмурты раньше отбеливали холсты весной. И вот, и они как бы так устали и начали петь. И в самом процессе они тоже пели. Шумпоттэ мукетыз но югдур: ансамбле ветлӥсьёс пӧлысь тросэз удмурт кылэз уг тодо. Озьы ке но, мылокыдо пыӵато йырвизязы но, сюлмазы туала но вашкала удмурт лулчеберетэз. Кызьы озьы пӧрме? Валэктон одӥг: юрттэ шудон. Амалъёс одӥг, одӥг амал — со шудон. Шудон амал, шудон пӧлы пыртӥське трос пӧртэм методъёс, шуом, шудонъёс, упражнениос. Ми улонын мар кызьы улӥськом, пичи дырме тани тодӥсько на, кызьы ми шудӥськом вал, номырез ум кышкаське вал, номыр но ми котькин мед учкоз. Ватонэз ӧвӧл: ансамблен кивалто но, ансамблен кырӟало но, верало но нылъёс. Но пияшъёс, шонергес вераса, пияш, татын вань. Тани та тэшкыли мугороез Ярослав, Шарканысь Петонька гуртысь егит шӧртчи артист. Кыкетӥ арзэ ансамбльлэн улоназ пыриське. Мынам потэ туж мукет каръёсы ветлыны, мукет калыкъёс сярысь тодыны, кылзыны, кызьы соос верасько, кыӵе соослэн кырӟанъёссы, кызьы соос нырысь дӥсясько вал, и тодыны, ма, кызьы но ма лэсьто вал удмуртъёсмы. Синмаськымон но вожъяськымон вакытсы та пиналъёслэн. Жин кырӟало но верало. Палэнысен шоразы учкиськод но, соку ик адӟиськод туала тодметъёссэс. Wi-Fi, айфонъёс, смартфонъёс, туала сленг. Нош лул адӟонэз сайкатӥськод, итӥськод ке, кырӟамзы улсын соку ик выйиськод вашкала дунне, песянай-песятайёсмылэн улэм вакытъёсазы. «Крезь куара» быгатыса огазея вашкалазэ туалаеныз. Кылдытэ соос куспын юн герӟет. Ӵапак озьы вордӥське вылӥ ӟечлык. Дэмлазы уж берыктон удысын ужаны, но мон малпай, малпай, эшъёслэсь юалляськи, но соос шуизы: тон дась-а ужаны уен-нуналэн переводъёс бордын? Тон дась-а уен-нуналэн одӥг но со текстъёсты переводить карыны? Мон соку валай: ӧвӧл, мон дась ӧвӧл. Мон творческий адями, мыным кулэ кыӵе ке но энергия, кыӵе ке но энергичной уж, динамичной, кытын мон творить карыны быгато. Надежда Жуйкова, дышетӥсь, 21 арес, вордӥськиз Кияса ёросысь Вылӥ Салья гуртын. Дышетӥсь луытозяз пӧртэм ӧнеръёсты эскероно луиз. Надежда туэ гужем университетэз йылпумъяз. Дышетскыкуз ик пӧртэм ӧръёсын асэз кырыны тыршиз. Ужаз лавкаын но, секретарь но, диспетчер но вал. Озьы ке но зэмзэ, аслэсьтыз ӧрзэ ньылетӥ курсын дышетскыкуз шедьтӥз. Тӥни со дырысен студентка Надя, егит дышетӥсь Надежда Александровна. Надежда Ижкарысь 57-тӥ школае удмурт кылъя урокъёсты нуыны лыктӥз. Берло басьтӥськиз на нылпиослы ӟуч но мадьяр кылъёсъя тодон-валан сётон борды. Мон ньыль ар университетын дышетӥ венгер кылэз, со мынам яратоно кылэ, малы ке шуоно мон сое туж лякытэн дышетӥ, мон ветлӥ Венгрие, со мыным туж кельшиз, туж бадӟым, туж трос тодон-валанъёс мон басьтӥ именно кык арня, всего лишь кык арня Венгриын дышетскыса. И мынам малпамея, удмурт кылэз дышетоно ке, нылпиослы кулэ кыӵе ке но ӵошатон методъёсын валэктыны, удмурт кыл финно-угор кылъёслы кельше шуыса. Та пиналъёс ньылетӥ классын дышетско. 57-тӥ школаын та дырлы соос гинэ финн-угор кылъёсъя тодон-валан люкало. Нырысетӥ классын визьпогъёс удмурт кылэз дышетыны кутскизы. Венгер кыл борды Надеждаен ӵош кылем арын басьтӥськизы. Туэ егит дышетӥсьлэн тыршемезлэн емышъёсыз адӟисько ни. Ми Надежда Александровнаез туж яратӥськом, шуо пиналъёс. Малы, валэктыны кылъёс уг шедьто. Оло, возьдасько но. Озьы ке но валамон, пиналъёс ӧнерчилэсь тыршемзэ но дышетскисьёсты сюлмысь гажамзэ шӧдо. Кык ар талэсь азьло таӵе малпанъёс йырам ӧй но лыктысалзы, шуэ Надя. Возьмаса улӥд, кин ке юрттоз, кин ке лэсьтоз шуыса. Мон туж яратӥсько нылпиосты, мон соослы шуисько, мон тӥледыз яратӥсько. И туж курисько соосты монэ гажаны. Монэ ке уг гажало, мед гажалозы ӟуч кылэз, удмурт кылэз, венгер кылэз. Мед гажалозы мынэсьтым урокъёсме, кызьы мон соосын ужасько. Мон уг куриськы нимысьтыз монэ гажаны, нимысьтыз монэ яратыны. Мон со адями, мон быгатӥсько луыны пӧртэм. Куке мон лек, куке мон туж шумпотӥсько, куке мон туж кайгырисько. Соин ик монэ нимысьтыз яратыны кулэ ӧвӧл, яратыны кулэ мынэсьтым ужамме. Туннэ нылмурт умой тодэ: вань сюрес, вань ужпум. Нош со ужпумез быдэстон понна нырысь ик аслыд тыршоно, ӵапак со бордын азинлык но. Али егит дышетӥсь Надежда Жуйкова венгер кылэз кружок чотын гинэ дышетэ. Но вуоно арын ини школаын пиналъёслы мадьяр кылэз кыкетӥ кунсьӧр кылэз сямен нимысьтыз урок чотын дышетыны малпало. Та ужез быгатӥсь егит ӧнерчилы Надежда Александровналы оскозы. Туннэ мон мынӥсько аслам кышкеманъёслэн но кышканъёслэн синмазы учкыны. Нош туннэ мон огнам ӧвӧл, сьӧрам удмурт мисс бикини Оля Артемьева. Котькудӥзлэн аслаз кышкеманъёсыз. Кылсярысь, мон пичи дырысеным пуныослэсь кышкасько но уйвӧтъёсам шӧдтэк шорысь лыктӥсь кыйёслэсь. Оля, нош тон дась-а учкыны ваньмызлы синмаз? Дась. Озьыен, ми мынӥськом кышкеманлэн висъетаз. Здравствуйте. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, что нас ждёт сегодня? Сегодня вас ждёт два аттракциона. Один — зеркальный лабиринт, другой — дом страха. В зеркальном лабиринте вы будете искать выход, проверите свою интуицию, сделаете красивые фотографии. Затем вы пойдёте в дом страха. Это аттракцион, который пощекочет ваши нервы. Получите море адреналина, море эмоций. В ближайшее время вам точно запомнится надолго. Озьыен, кык пӧртэм инты. Кутскомы чеберлыкен герӟаськемез бордысен. Со синучкон лабиринт. Эскеронэз кутскон азьын нимысьтыз курон. Дӥсяськом перчаткиос. Ми кошким. Ойдо селфи лэсьтом. Таӵе лабиринтъёсын, шуо, тужгес но чеберъёсыз ас туспуктэмъёс пӧрмо шуыса. Со понна радъясьёс татын нимысьтыз конкурс но ортчытъяло. Ас туспуктэмъёс лэсьтонъя вожвылъяськон вожвылъяськонэн, нош милемлы татысь потыны кулэ. Но зэмзэ вераса, таӵе чебер интыысь кошкем уг поты ай. Нылмуртъёс ук, астэ синучконысь котыр ласянь адӟиськод. Таӵеез ӵем уг луылы. Наконец-то. Нет, ребята, это вход. Что? Это вход. Вам нужно выйти вот с другой стороны. О, Оля! Оля, наконец-то! Наконец-то! Кышкемыт ӧвӧл, чебер. Но али милемдыз таиз тани возьма. Соиз зэмзэ но кышкемыт луоз дыр. Бен, куд-ог дыръя югытэн но кышкемаса пукиськод. Но али висъетэ пырон азьын милемлы Оляен шулдыр. Нуназе куазен марлэсь кышкалод кадь, со сяна ваньмыз та шудон гинэ. Ойдо пыром, Оля, мынам фобие кыйёс луоз-а, уз-а, нош клоун тонэ возьма ни дыр. Мыном-а? Мон кышкасько. Кышкемыт. Ми огнам ум мынэ. Ойдолэ сюрамы. Ни за что. Илья, лыктэ ни. Кышкемыт сюресэз 86 адями ортчымтэ. Мар бен учкомы, вуомы-а ми «Огыр-бугыр» программалэн съёмочной группаез финишозь, яке шурдэммес вормытэк сюресэз ортчыны ум быгатэ, берлань кожомы. Психологъёслэн чакламзыя, адямиос кӧня ке группалы люкисько. Одӥгъёсыз кышкемыт фильмъёсты уг учко, таӵе висъетъёсы пыдзэс но уг лёгало. Малы ке шуоно, берло уйзэс уз изе. Мукетъёсыз понна кышкеман со нимысьтыз эйфория. Соин ик асьсэды юри но юри кышкематыны выро. Это очередной повод, чтобы преодолеть себя. То есть это испытание, надо, получается, несмотря на свои страхи и боязни, нужно всё равно пройти его, это дело. Когда люди проходят, то, ну, я сравнивал как прыжок с парашютом, они преодолевают себя, особенно вот те, кто помоложе, вот им это прямо как испытание. Вот они его проходят, и от этого у них куча позитивных эмоций, соответственно. Вань мылкыдъёс: кышкеман но, серекъян но, шумпотон но огазьын. Токма уг верало вылэм психологъёс: сюлэмшугъяськонъёсыд вань ке, бусые потыса, лулысь-сюлмысь кесяськы. Клоун Оляез кышкатэм ик шӧдске. Ну, сое гинэ ӧз, мукетъёссэ но. Кӧлуа мон туннэ. Всё, мон вераськыны уг быгатӥськы.